Sam hte Jinghpaw a myit hkrum laika ngu ai, Shan Kachin tsa chuk mu, hpa baw rai ta, hpa majaw ka ra ta? Sam zaw wa ni hte, Jinghpaw ni hte sha pawng nna, Myen pyi n lawm ai, Aung San Myen ni n lawm ai, anhte shada sha, Shan Kachin tsa chuk ngu na galaw ra, hpa majaw galaw ra? Hpang e Sam Jinghpaw hkang ngu na pru wa sai. Dai hte tsa chuk bai chuk. Hpa majaw dai zawn galaw wa ta? Dai hpe sawk sagawn ai pyi ngai n mu. Dai majaw anhte gaw, tinang a amyu lawt na matu lam tam ai, nang manu mana jut shagu yu na tam taw, ndai re ai majaw gaw, dai ni anhte gaw, anhte hpa baw galaw, dai ni simsa lam la sa na, lapran e hpa baw ninggang ni nga, hpa baw tsun na, anhte nang Chiang Mai nga ramma ni hku nga, ndai hku mu ai ngu, tang madun na matu mung ra ai le, dai ni, nanhte lu mai tang madun na ahkang nga ai. Lama mi zuphpawng shaga dat jang, gumgai dingla ni hkrai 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 he majaw mat sai mai hpa. Anhte n-gai n-nga ni, nyit ya, nyit na, bawng ga. Dai prat ni ai mat sai.